Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pechah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Iya, tusun ketiga menyadi au ensera Dayang Rindu enggau Bujang Kerimpah Labu tu kujung ke agi. Ba entang. Tudah pelanduk enggau Bujang Kijang ka ngayap Dayang Rindu. Jimat kakan, pia ku siku au. Bejimat metu kati ku deh enggai kaki tua tepuruk lalu enselit ba gelegar. Pia ku jaku ukai nyaman ga kaki pelanduk enggau Kijang kai nya besai. Ih tak anang tusah nuan akan. Nadai ka nyadi enselit ngapa kaki tu deh. Keba kitai bejimat begadai. Au pia meh ko jaku nya men seduai ke bejalai tun mupuk niti ruai. Rumah nya tak petang endar. Nadai utai ke nama nya tadi ngasuh nya tampak laban ke segi malam. Dia seduai ke bejalai nyubuk gadai-gadai nengah tempuan tadi. Nyadi. Nyu ngenang seduai ke nengah tempuan. Dia deh kaki kijang ke setak-setak nya tadi bemunyi tenyu. Nadai ulih deh ke sema ke. Makin iya begadai deh padah ke makin nya ke utai nya ke inggar dedinga setak gelegar kena indik tudah kaki kijang. Eih. Lapa kaki nuan banjak balat akan nyu sesetak. Takut nuan. Pia ko tudah Pelanduk. Ii. Sigi tak pejalai aku. Nadai aku takut dah kan. Bah nama kebuah kaki ne ke munyi nya nginggar nya dah. Ii. Enda nemu akan tak sial enda ga kaki aku tu bendar endar ga aku nguji belubah begadai tang agi ke munyi nya. Kati ku enda munyi nya gegelegar gelegar munti ne. Inggar. Ti baka nya ni enda dani orang gasak ka aku lagi pia ku tudah. Kijang betelai enggau pelanduk. Tang mas ninjik bendar. Lebuh seduai ke bejalai nengah tempuan nya tadi nadai ga orang ninga kaki seduai ke bejalai. Tang semina bujang kerimpak labu mah ke meda gaya enggau pendiau seduai iya laban ke enda tinduk. Laban. Keterubah iya tadi, kerimpak labu tu iya ka ngipa Igat Riang. Tang nadai datai ngayap malam nya, enda nemu nama kebuah Igat Riang enda ngayap. Tang seduai dua nya ke datai. Enda iya irau ke pelanduk enggau kijang nya laban iya nemu seduai nya enda ulih ngayap Dayang Ridu. Pia ku dalam ati iya, ukai orang ke deka ke Dayang Ridu. Nya alai nyengenang dua iku nyin tadi deh. Kelama lama seduai ke udah besagam enda ngena api ne ngiga pintu sida Dayang Rindu. Nya seduai lalu datai ga ba pintu nya. Tang memalam nya seninjik bendar pintu sida tu tadi enda ditambit. Semina ditikup ke pia aja pintu sida Dayang Rindu neh. Nya mah pintu sida Dayang Rindu tu inggar bendar nya. Enti disilak kena tekiak-kiak memunyi enda nemu ku agi. Nya alai, enti iya silak ke kitai begadai, nya ke ngasuh iya inggar agi iya. Nyelai endar ga pintu nya. Lalu, pintu nya dikebak ke seduai begadai-gadai, awak kena inggar. Kenu ko runding seduai iya. Tang memakin seduai begadai makin nya inggar agi. Nyu kiak munyi pintu nya. Heh! Banggar endar pintu tu. Ku seduai iya, Makin kitai begadai makin nya raga agi muka diri. Keni tu akan? Uji tekenyit ka akan. Engka enggai buka baka nya. Pia ku tudah pelanduk ga nelai tudah kijang. Ih nama mengenyit ke nya akan ambi orang ke tekenyit. Ih enda ah. Uji ka aja. Enda begadai pun nya munyi nya. Nama alai pintu tu ngeteng aga diri empu. Pia ku tudah pelanduk. Nya mah meda tudah kijang ke tak lalu ngasuh iya muka nya ngenyit. Dia pelanduk tang ngenyit sekali tarit iya. Nya mah pintu pelalu tebuka tang kiak iya amat ndai inggar. Nya nyelai endar. Tang mah. Laban ke dulu tadi seduai nguji muka enda inggar pintu engkia. Nya ke ngasuh tudah Raja Ribut dani apai tudah Dayang Ridu tu. Dia dia ke dani tu tadi tak lalu ditempik iya tikai. Hei bah! Pia ku jaku. Lapa uduk ngachau ra ka tinduk. Ku iya. Ga dikumbai iya uduk ke ka tama bilik. Huh. Nadai iya nemu nya pelanduk enggau kijang. Nyadi seduai nya ada mengketut seduai nya. Enda mengkebut ngena kediri empu dalam petang tisi pintu. Hahaha. Nya pelanduk nelai kijang anih inggar tu akan. Anih inggar. Dah dani Raja Ribut. Ih dia anang nelai aku akan enda ibuh nelai aku nemu ku kai ku bengal. Bisi ku ninga. Pia ku tudah Bujang Kijang. Nemu doi ku tu besaut pangan. Seninjik enda mega Pai Dayang Ridu tu enda lalu angkat. Nya. Nya meh tembu iya ke nyada ke jaku munyi nya baka ke ngerara uduk tadi. Lalu tinduk baru. Nya didinga baru kuruh tudah Raja Ribut. Nya meh tudah Pelanduk enggau Kijang ke bebendar-endar engkeretut enda mengkeretik nganti apai dai Ridu ke tinduk baru tadi dah. Bendar seduai iya. Nyu lantang asai anak ati ninga kuruh nya ke nyu nyu bekederut baru. Udah tinduk iya kan. Mupuk baru tua. Ngiga peninduk Dayang Ridu. Raja Ribut udah tinduk ah. Ih anang nelai aku. Nemu aku. Pia ko Pelanduk ke nyaut tudah Kijang. Laban iya ke malas chara Kijang tadi deh. Iya dulu nelai Kijang, Kijang nganu iya. Diatu Kijang nelai iya, iya nganu Kijang. Macam ulah. Nyadi, nyu nunda baka orang kelia menyadi orang ketara anang tinduk ba atas bilik da depangking sadau kadang-kadang. Nya alai, nyu baka nya mega pendiau tudah Dayang Ridu. Iya tinduk ba bilik atas. Apai enggau indai iya tinduk ba bilik baruh. Selalu kena pansa orang lebuh ke ngayap iya. Nya alai sepengudah nya mupuk mega begadai-gadai. Tudah Kijang enggau Pelanduk. Seduai dua ke mupuk gadai-gadai tadi mansa kibung apai enggau indai tudah Dayang Ridu ke hari baru. Nya ga munyi ritit kaki Kijang te seruran setak-setak. Sekumbang seduai ke nengah bili. Rara enda menyalah rara pia ku ati Pelanduk. Pelanduk ke nyuga getar laban takut ke tudah Raja Ribut nyedani. Tentu seduai ditangkap. Nya alai kenu kerita nyu puas seduai ke ngerayap nengah bilik seduai ke nangi nya tadi. Nya seduai lalu datai. Datai da panggau endur orang ke dara nya tinduk. Em. Nya alai seduai ke niki tadi tang ngejing-ngejing seduai meda gaya peninduk endu Dayang Ridu. Lebuh ke datai dia mega duai meda puu tegaring-garing tudah dara nya tadi empa penyenak tinduk. Nya alai datai seduai dia. Dia lalu diberap pelanduk tudah Dayang Ridu. Tenda piga iga tudah pelanduk. Datai nadai bejaku, nadai bebebah, nadai semua. Tak lalu merap tudah Dayang Ridu ke tinduk garing-garing. Endang enda kakang iya disegauk iba rusuk. Nya amat udah Dayang Ridu tadi enda entu tang ngasai ke nya laban ukai nya tebesai ke tudah Pelanduk. Meda Dayang Ridu kena dani nya tudah Pelanduk lalu ngerak Dayang Ridu. Eh dani nuan endu burung pagi. Duduk nuan endu burung kubuk. Berandau meh kitai tu endu burung semalau. Pia ku jaku Pelanduk lawa jaku iya. Nya meninga orang ke bisi ngerak munyi nya au tudah Dayang Ridu kelalu ensugau angkat tedani. Huh. Tekenyit gaya da menyadi taja pia tu tadi ke gari enda ngibuh baka endang ngibuh ke nya. Tang melebuh pelanduk ke bejaku munyi nya tekenyit iya. Huh. Dia ke tekenyit tadi. Laban ke degerak pelanduk. Iya lalu angkat deh ensugau. Nya mih bejaku, Eh sapa kita tu kah? Nyu berani nyagam aku maya malam. Sapa kita tu ke berani nyengkauk aku ke benung tinduk diretuk papan ban. Bangat berani ngama aku ngena tapa jari kanan. Pia ku tudah Dayang Ridu bejaku nyaut. Eh, angkat dulu mendau. Nya baru nuan nemu ni bagi sapa-sapa. Angkat. Pia ku tudah Pelanduk. Ninga orang ke nyebut angkat tadi nya lalu angkat mega tudah Dayang Ridu lalu dambi iya mega utai kena nekis ke batu api iya. Dia peda segenda mua Pelanduk seduai Kijang. Hii. Seduai di pia perut buntas mati dibebas, perut peruti mati dikerami. Seduai tu ngeregau aku maya tu malam hari ke beketu ei. Ngipak gamal seduai ditu. Ngelulu kediri baka ikan deka ngaban kaki lubuk, ngeriu diri baka tubu tumbuh bulan tujuh. Ei. Rindu ngemuntau ke mata diri. Uji tinduk anang-anang tenyu regap-regap. Pia ke tudah Dayang Ridu bejaku enggau dua iku ke datai nya. Ei. Ukai kami duai datai nyaru ngapa dendau. Kami duai ke datai napat ke sibau mansau ngi kita ditu ke bebuah naka pengelebat. Kati kita ngasuh kami niki iya? Nya pia ku jaku pelanduk. Pama jaku pelanduk tu dah nemu jaku bekarung. Em. Ngasuh ga aku. Pia ku tudah Dayang Ridu. Nadai nya penyalah enti seduai berani mutus ati. Tang pun iya dibun jelu remaung ah. Lalu pun dan iya mega bisi diwan pesiri ular tedung. Pia ku tudah Dayang Ridu. Nya alai anang duai enda bejimat anang enda ngadang. Em negi mah ti ubat penawar ular penurun jelu pasun bisi ke kami duai mai enda kami duai peduli ke nya. Ku seduai iya nyaut Dayang Ridu. Oh kada seduai bisi mai penyuluk chukup ganggam. Kena seduai nyuluk sibau mansau kami ditu. Pia ku Dayang Ridu ke nyaut baru. Bisi iya, bisi kami duai mai penyuluk tiruk kena niruk gumba lelabi ngereman enggau rantai bulu. Bala kena nyuluk pesadan bulan pernama. Pia ku saut seduai iya, nya nemu sida tiga tu jaku utai ke baka nya. Ngitah ke diri empu ke ka nyuluk buah sibau menya ku jaku nya tadi ka ngulih ke Dayang Ridu. Ehh. Enti seduai ngena penyuluk nya, apin seduai tu juluk ke sibau nya. Amat ta. Huh. Jimat seduai. Kumbai seduai di orang ke sengapa ke nanam buah sibau nya. Ditanam sida berada karung menyimat di tanah pemanah entap nya. Pia ke tudah Dayang Ridu nganu madah ke seduai iya. Ni gaya mah penyuluk ke tau dikena nyuluk sibau ga kami duai udah datai. Kami duai ga udah sangkai. Ti nadai penyuluk bukai kati ku enda nya meh dikena. Pia ku jaku. Sigi amat ga seduai ga udah datai ba peninduk orang indu. Malam hari ke ngayap ni alah lebu nama nyadi. Kasih ga tudah pelanduk enggau kijang tu lebu. Nya. Tang ma anang guai menyadi bedau lebu kena kitai nemu ba tangkan ke udah nangkan tu lagi. Anang irau. Lagi ku nyambung laban ke segi kada habis aku. Nya alai mupah dulu aku. Terima kasih.